Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. In pro ibo ad alta redei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Confiteo Deo omnipotenti, Beati Mariae, Semper Virgini, Beati Michele Archangelo, Beati Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis, Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Voris, Fratres, Quia peccavi nimis, Corrigatione Verbo Tui. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo Regor, Beata Mariam, Semper Virginem, Beatum Michelem Archangelum, Beatum Ionem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Vos Fratres, Ora Repromet et Dominum Deum Nostrum. Miseria Tui, Omnipotens Deus, et Missis Peccatis Tuis, Predicata et Vita Vita. Amen. Miseria tu vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris caducat vos de vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors dominus. Deus tu conversus reificadis nos. Postende nobis Domine misericordiam tua. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobis. Nos autem gloria rio portet in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo est salus vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Deus miseria tua nostri et benedicat nobis, illuminet vultum suum super nos et miseria tua nostri. Nos autem gloria rio portet in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo est salus vita et resurrectio nostra, per quem salvati et liberati sumus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dominus vobis, et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, da nobis ita Dominice passioni sacramenta per aceri, ut indulgentiam percipere mere amor, per eundem Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue praesie voluisti cupitius respice, da ei quesumus verbo et exemplo quibus praes proficere, ut ad vita monacum grege sibi credito perveniat sempiternam, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lexio Ieremiae prophete, in diebus illis dixit Ieremias, Domine, demonstrasti mici ad coniovi, tunc ostendisti mici studia eorum, et ego quasi agnus mansuetus, qui portatur ad victimam, et non coniovi, qui cogita verunt super me concilia licentes, micamus lignum in pane meius, et eradamus eum de terra vivensium, et nomen eius non memoretur amplius. Tu autem Domine Sabaoth, qui judicas juste et probas renes et corda, vide amulsionem tuam ex eis, tibi enim revelavi causam meam Domine Deus meus. Ego autem dum mici molestie sent induebam me cilicio et humiliabam in iunio animam meam, et oratio mea in sinu meo convertetur. Judica Domine innocentes me, exponia imponientes me, apprehende arma et scutum et sexoge in adiutorium mici.
Passio Domini nostri, Jesu Christi, secundum Marcum. In illo tempore erat Pascha adsima post biduum et quaereban sumi sacerdotes, et scribe cum modo Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem, non in die festo, ne forte tumultus fieret in populo. Et cum eset Iesus Bethaniem domo Simonis leprosis, et recumberet, venit mulier habens alabastrum unguenti nardis picati preciosi, et fracto alabastro effudit super caputeius, erant autem quindam indigne ferentes, intras emet ipsos et dicentes, ud qui perditio ista unguenti facta est, poterat enim unguentum istum venum dari plus quam trecentis denariis et dari pauperibus, et fremebant in eam, Iesus autem dixit, sinite eam, quid illi molesti estis, bonum, opus operata est in me, semper enim pauperes habebis vobiscum, et cum volueritis potestis illis benefacere, me autem non semper habetis, quod abuit ec fecit, prevenit ungere corpus meum in sepulturam, amendico vobis, ubicumque predicatum fuerit evangelium sium, istud in universo mundo, et quod fecit ec, narrabitur in memoriam eius, et Judas Iscariotes, unus de duodecim, habit ad sumus sacerdotes, ut proderet eum illis, qui audientes gavisi sunt, et promiserunt ei veconiam de sedaturos, et querebat quomodo illum opportune traderet, et primo die adsimorum, quando Pascha immolabant, dicunt ei discipuli, quo vis eamus et paremus tibi ut manduces Pascha, et miti duos ex discipulis suis et dicit eis, ite in civitatem et occurrere de vobis homo lagenam aquae baiulans, sequimini eum et quodcumque intruiri dicit domino domus, quia magister dicit, ubi est refectio mea, ubi Pascha cum discipulis meis manducem, et ipse vobis demonstrabit cenaculum grande stratum, et illic parate nobis. Et abierunt discipuli eius, et venerunt in civitatem, et invenerunt sicut dixerat illis, et paraverunt Pascha, vesperi autem facto, venit cum duodecim, et discumbentibus eis en manducantibus ait Iesus. Amen dico vobis, quia unus ex vobis tradet me, qui manducat mecum, at illice perunt contristari et dicere ei singulatim. Num quid ergo, quid ait illis unus ex duodecim, qui intingit mecum manum in catino, ed filius quidem hominis vadet sicut scriptum est de eu, vea autem homini illi perquem filius hominis tradetur, bonum erat ei si non eset natus homo illi, et manducantibus illis accepit Iesus panem, et benedicens fregit et dexit ei, et ait sumite hoc est corpus meum, et accepto caelice gratias agens dedit eis, et biberunt ex illo omnes, et ait illis hic est sanguinis, hic est sanguis meus, novi testamenti, qui pro multis fundetur. Amen dico vobis, quia iam non bibam de hoc genimine vitis, usque in diem illum cum illud bibam novum in regno Dei, et imno dicto, exierunt in montem olivarum, et ait eis Iesus, omnes scandalizat bimini in me in nocte ista, quia scriptum est percutiam pastorem et dispergentur oves, sed postquam resurrexero precedeam vos in Galileam. Petrus autem ait illi, et si omnes scandalizati fuerint in te, sed non ego. Et ait illi Iesus, amen dico tibi, quia tu odie nocte ac priusquam gallus vocem bis dederit, ter me est negaturus, at ille amplius lugubatur, et si opportuerit me simul comori tibi, non te negabo. Similiter autem et omnes dicebant, et veniunt in prandium cui nomen Getsemani et ai discipulis suis, sedete hic donec orem, et assumit Petrum et Iacobum et Ioannem secum, et cepit paveri et tederi, et ait illis, tristis es anima mea usque ad mortem, sustinete hic et vigilate, et cum processis et pauculum,
Paululum prodicit super terram et ora batu de si fieri deposet transiret ab eo ora et dixit Abba Pater omnia tibi possibilia sunt transfer caelicem unc a me, sed non quod ego volo, sed quod tu, et venit et invenit eos dormientes, et ait Petro, simon dormis, non potuisti una ora vigilare, vigilare et ora teut non intretis in tentationem, spiritus quidem promptus est, carum vero infirma, et iterum abiens oravit serp, et undem sermonem dicens, et reversus de nuo in venit eo dormientes, erant enim oculi eorum travati, et ignorabant quid responderent ei, et venit tertio et ait illis, dormite iam et requiescite, sufficit, venit ora, ecce filius hominis tradetur in manus peccatorum, surgite eamus, ecce qui me tradet prope est, et aduceo luquente venit Judas Iscariotes, unus de duo decim, et cum eo turba multa cum gladiis, et lenis, et summis, et sadeutibus, et scribis, et senioribus, dederat autem traditur eius signum eis dicens, quem cumque osculatus fuero ipse est nete eum, et ducite caute, et cum venis in statim accedens ad eum ait averabi, et osculatus est eum, at illi manus niecerunt in eum, et tenuerunt eum, unus autem quidem de circumstantibus educens gladium percussit servum summi sacerdotis et amputavit illi auriculam et respondens Iesus ait illis tamquam ad latronem existis cum gladiis et lignis comprehendere me quotidie eram apud vos in templo docens et non me tenuistis sed ut impleiantur scripturae tunc discipuli eius relinquentes eum omnes fugerunt adolescens autem quidam sequebatur eum amictus sindone super nudo et tenuerunt eum at ille reiecta sindone nudus profugit ab eis et adduxerunt Iesum ad summum sacerdotem et convenerunt omnes sacerdotes et scribi et seniores Petrus autem allunge secutus est eum usque intro in atrium summi sacerdotis et sedebat cum ministris ad ignem et calefeciebat esse Sumit ergo sacerdotes et omne concilium, quirebant adversus Iesum testimonium ut eum morti traderent nec inveniebant. Multi enim testimonium falsum dicebant adversus eum et conveniencia testimonia non erant. Ed quidam sorgentes falsum testimonium ferebant adversus eum dicentes, quoniam nos audivimus eum dicentes. Ego dissolvam templum hoc manufactum, et pertriduum alium non manufactum edificabo, et non erat conveniens testimonium illorum, et exurgens sumus sacerdos in medium interrogabit Iesum dicens, non respondens quidquam ad ea, quae tibi obiciuntur ab his, ille autem tacebat, et nihil respondit. Hoc sum sumus sacerdos interrogabat eum, et dixit ei, Tu es Christus, filius Dei benedicti, Iesus autem dixit illi ego sum, et videbitis filium homini sedentem, ad extris virtutis Dei et venientem cum nubibus celi. Sumus autem sacerdos scindens vestimenta sua, ait, quid aduc desideramus testes, audistis blasphemiam, quid vobis videtur, qui omnes condemnaverunt eum esser eum mortis, ecce perunt quidam conpuere, eum et vellare faciem eius et cola fis eum cedere et dicere ei profetisa et ministri allapis eum et cedebant et cum esse de Petrus in atrio deorsum venit una ex ancillis sumi sacerdotis et cum venisset Petrum calificiendit esse aspiciens illum ait et tu cum Iesu Nazareno eras at ille negavit dicens neque scio neque novi quid facias quid dicas, et exiit foras ante atrium et gallus cantavit, rursum autem cum vidiset illum ancilla, cepit dicere circumstantibus, quia hic est illis est, at ille iterum negavit, et postus illum rursus, quia stabant dicebant Petru, vere ex illis est, nam et Galileus es,
Iliautem et cepitanam et izare et iurare, cui anesio hominem justum quem dicitis et statim gallus iterum cantavit, et recordatus est Petrus verbi quod dixerat ei Iesus, prius quam gallus cantet bis terme negabis, et cepit fleri, et confestim bane concilium facientes sumis sacerdotes cum senioribus, et scribis et universo concilio in vincientes Iesum, duc serunt et decradiderunt Pilato, et interrogavit eum Pilatus, tu es rex Iudeorum? At ille respondens ait illi, tu dicis, et accusabant eum sumis sacerdotes in multis. Pilatus autem rursum interrogavit eum dicens, non respondens quidquam, vide in quantis te accusant. Iesus autem amplius nici respondit, ita aut mirarentur Pilatus, per quem per diem autem festum sollevat dimitteri illis unum ex vinctis quamcunque petiissent. Erat autem qui dicebatur Barabbas, qui cum seditiosis erat vinctus, qui in seditione fecerat homicidium, et cum ascendis in turba cepit rogare, sicut semper facievat illis. Pilatus autem respondit eis, et dixit, vultis dimittam vobis regem Iudeorum? Sciebat enim quod per invidiam tradidissent eum sumis sacerdotes, pontifices autem concitaverunt turbam ut magis Barabbam dimitteret eis. Pilatus autem iterum respondens ait illis, quid ergo vultis faciam regi Iudeorum? At illi iterum clamaverunt crucifige eum. Pilatus vero dicebant illis, quid enim mali fecit? At illi magis clamabant crucifice eum. Pilatus autem volens populo satisfacere, dimisit illis Barabbam et tradidit Iesum. Flagellis Cesum ut crucifigeretur. Milites autem duxerunt eum in atrium praetorii, et convocant totam cohortem et induunt eum purpura et imponunt ei plectentes spineam coronam, et ceperunt salutare eum ave rex Iudeorum, et percutiebant eum caput eius arundine, et conspuebant eum et ponentes genua adorabant eum, et postquam illuserunt ei, exuerunt illum purpura et induerunt eum vestimentis suis, et duncunt illum et crucifigerent eum, et angariaverunt pretereuntem quempiam Simonem Cyreneum venientem de villa, patrem Alexandri et Rufi ut tolerent crucem eius, et perducunt illum in Golgota locum quod est interpretatum Calvarii locus, et dabant ei bibere miratum vinum et non accepit, et crucifigientes eum, diviserunt vestimenta eius mindentes sortem superiis, quis quid toleret. Erat autem ora tertia, et crucifigerunt eum, et erat titulus cause eius inscriptus rex Iudeorum. Et cum eo crucifigunt duos latrones, unum ad dextris et alium a sinistris eius, et impleta est scriptura quae dicit, et cum iniquis reputatus est, et pretereuntes blasphemabant eum, moventes capita sua et dicentes, va qui destruis templum Dei et in tribus diebus reedificas. Salvum fac temet ipsum descendens de cruce, si militer et sumis sacerdotes illudentes ad alterutrum cum scribis dicebant, alio salvus fecit, se ipsum non potes salvum facere. Christus rec Israel descendant nunc de cruce, ut videamus et credamus, et quicum eo crucifixi erant convitiabantur ei, et facta ora sexta, tenebre facte sunt per totam terram, usque in oram nonam. Et ora nona exclamavit Iesus, voce mania dicens, Eloi, Eloi, lama sabachthani, quod est interpretatum, Deus meus, Deus meus, ud quid reliquisti me? Et quidam de circumstantibus audientes dicebant, ecce eliam vocat, currens autem unus et implens spongiam accetu, circumponensque calamo, potum dabat ei dicens, sinite videamus si veniat Elias ad deponendum eum.
Jesus autem emissa voce mania expirat. Et verum templi scissum est in duo, assumus quid eorsum videns autem centurio, qui ex adverso stabat, quia sic clamant expiraset ait, vere hic homo filius Dei erat. Erant autem et mulieres de longe aspicientes, inter quas erat Maria Magdalene et Maria Iacobi minoris, et Joseph mater et Salome, et cum esset in Galilea, sequebantur eum et ministrabant ei, et alie multe, quae simul cum eo ascenderant Hierosolymam. Et cum iam sero esset factum quia erat paraceve, quod est ante sabbatum venit Joseph ab Arimathea nobilis decurio, qui et ipse erat expectans regnum Dei, et audacter introibit ad Pilatum et petiit corpus Iesu. Pilatum autem mirabatur si iam obiset, et accessit centurione interrogavit eum si iam mortus esset, et cum coniovisset centurione donavit corpus Joseph. Joseph autem mercatus indonem, deponens eum in volvit sindone, et posuit eum in monumento, quod erat excisum de petra, et ad volvit lapidem ad ostium monumenti. Custodi me, Domine, de manu peccatoris et ab hominibus iniquis erite me. Thank you.
Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, cum est salutare nos tibi, semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens et Ane Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur inde vita resurgeret, et qui in ligno vincebat in ligno quoque vinceretur per Christum Dominum nostrum. Perquem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremune potestates. Celi celorumque virtutes ac beata seraphim, socia exultatione concedebant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubias de peccamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Salut, Veleni sunt celi terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatorius. Per omnia saecula saeculorum. Oremus praeceptis salutaribus moniti, et divina institutione formatia audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum, pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, ut olis peccata mundi miseria nobis. Agnus Dei, ut olis peccata mundi miseria nobis. Agnus Dei, ut olis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dimit. Domine non sum dimit. Domine non sum dimit. Miseria tu vestri omnipotens Deus, ad dimissis peccatis vestris peducat vos et vita eterna. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, rebuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen.
Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, Domine mensum genius, in Christ spectrum meum, satam tum vigrego, asanabitur anima mea. Domine mensum genius, in Christ spectrum meum, satam tum vigrego, asanabitur anima mea. Domine mensum genius, in Christ spectrum meum, satam tum vigrego, asanabitur anima mea.
Adversum me exercebantur, qui sedebant in porta, et in me psalebant, qui bibebant vinum, ego vero rationem meam abitete domine, tempus beneplacit Deus, in multitudine misericordiae tue. Dominum vobis. Et cum spiritu. Oremus. Sanctificationibus tuis omnipotens Deus et vitia nostra currentur et remedia nobis sempiterna proveniant per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Oremus. Ec nos quaesumus Domine divini sacramenti percepsio protegat et famulum tuum Franciscum quem pastorem ecclesiae tue praes evoluisti, una cum commissos sibi grege sabet semper et muniat, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus, humilia te capita vestra Deo. Tua nos misericordia Deus et ab omni subretsione vetustatis expurget et de capaces sancte novitatis efficiat per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Dominus. Benedicamus Domino. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Erat lux veraque illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quod quod autem receverunt eum dedite eis potestatem filius Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt, et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patri, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii, a te suspiramus, dementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix.
oremus. Deus refugium nos mea vietus populum et eclamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum Beato Iosephius ponxo abietis petro et palo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matis ecclesiae preces et fundimus, misericordia et beninius exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael, Arcangele, defendelos in prelio contra nequitiam et insidias diaboli est presidium. Imper et ili Deus, supplices de peccamur, tuque princeps in vitiae celestis, Satana maliosque spiritus malignos, qui et peditionem animarum pavagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Cor Jesu sacratissimum, cor Jesu sacratissimum, cor Jesu sacratissimum, cor Jesu sacratissimum.